Sengaja dalam kulkas. Mustahil. Cak mano caronyo? Buka kulkas, masuk gajah, tutup kulkas. Wow, amazing. Sudah, yang kedua tu apa lagi? Terus nanggung. Cak mano masukin jerapah dalam kulkas? Masuk jerapah? Dalam kulkas. Buka. Masuk jerapah. Tutup. Salah. Salah. Gajah kan muat. Tapi jerapah dak muat. Nah, jawab dulu, jawab dulu. Buka kulkas, keluarin gajah, masuk jerapah, tutup kulkas. Wow, amazing. Nomor tiga, nomor tiga. Nomor tiga ni di luar nalar kan ni sudah. Apa lagi terakhir kita lagi? Nah, apa panjang itu dak tahu apa ya. Ini pengumuman seluruh binatang ngumpul. Oh, terus? Pengumuman binatang. Siapa yang dak datang? Terus ado raja hutan nganu pengumuman. Seluruh binatang disuruh ngumpul. Siapa yang dak datang? Binatang apa yang dak datang? Bininyo raja binatang. Ngapo merajuk dia nyo? Dak diajak. Dia lagi masak ini. Dia pindang. Lagi masak rendang. Salah. Apa dia? Jerapah tadi lah. Jerapah. Kan dalam kulkas masih. Wow, amazing. Nah, Uwa nak nyebrang sungai dah nyo Uwa. Kiro-kiro Uwa tadi tu, selamat dak dah nyebrang sungai tu tadi tu? Kalau di dalam sungai tu ado buayo, ado itu, selamat dak kiro-kiro? Tergantung amal perbuatan. Eh, salah. Apa? Ngapo? Ngapo? Nah, dak selamat tu, Wa. Ngapo? Tetimpo batu bata nyampak pertamo tadi nah dio. Kan sikok nyampak tu cuman. Iyo, amen sikoknyo besak, sedang be jugo timpo batu bata. Dah, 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 dah.